Ok, ces tam sim no kuv los qhia peb mus tias chuyển ví Thái na yom. Peb yuav mus chuyển tín dụng rau ví Thái na yom, thiab muab ví Thái chuyển mus rau lwm tus na yom, chuyển mus rau lwm lub xan na yom, lwm lub xan ví Thái thiab na yom. Na yom, ces peb yuav chuyển mus na, ces peb yuav chuyển mus ces peb mus rau hauv peb lub tài khoản ví Thái na yom. Thaum peb mus txog qhov no ces peb mus rau hauv tias bảng điều khiển na yom. Peb mus rau bảng điều khiển na yom, ces thaum peb mus txog qhov no lawm yom, ces ua ntej uas peb yuav mus chuyển tau tias, peb mus chuyển tau lub tias ví Thái no na yom, lub ví Thái no na. Peb mus chuyển tau lub ví Thái ntawm no, chuyển rau lub tín dụng no na yom, chuyển lub tín dụng thov txim yom, chuyển lub tín dụng no mus rau saum ví Thái ces peb yuav tsum xác minh na yom. Peb yuav tsum xác minh peb lub tài khoản na yom. Ces peb yuav mus xác minh li cas thiaj tau peb lub tài khoản na yom. Peb mus rau hauv tias qhov peb tees saum no na yom. Peb mus rau peb teev saum no na. Peb mus rau ntawm qhov no na yom, ces rau ntawm lub tias mục lục los sab tom no me ntsis na yom, ntawm qhov peb teev no na, qhov no na, qhov no kuv vij lub vooj vooj no na yom. Ces peb bấm rau no na yom. Peb bấm rau no ces peb mus rau nram qhov tias được xác minh na yom, được xác minh ces peb mus xác minh peb lub tài khoản peb thiaj rút tau na yom, peb mus được xác minh na yom. Nej nco ntsoov uas tias yog tias tsis dịch ua tiếng Việt no loj ne ces nej suav saum no mas ib ob peb plaub tsib, puas tag txog lub xu xya na, xu xya na yom. Ces peb mus rau qhov no na yom, ces qhov no nws twb, lub no twb xác minh lawm na yom. Ces thaum peb tsis tau xác minh na yom, ces ntawm no nws yuav hiện ib lub hais tias ib lub zoo li cas no yom, tsis nco qab thiab yom. Tab sis nej mus ces nws yeej hiện ib lub ntsuab ntsuab na. Nws yuav hiện ib lub ntsuab ntsuab ntawm no, ib kab ntsuab ntsuab ntawm qhov tias xác minh lại, ob qhov xác minh lại no na yom, ces nws yuav hiện ntsuab ntsuab na yom. Ces peb mus rau ntawd ces peb mus taum saum thawj thawj no ces peb mus rau ntawm lub tias peb tus email na yom. Peb mus xác minh peb tus email na yom, yog tias xác minh email no ces yuav tsum muaj lub email no thiaj yuav xác minh tau thiab. Ho qhov qab no ces peb mus xác minh số điện thoại na yom, peb mus xác minh ob qhov no tas ces peb thiaj yuav rho tau nyiaj xws li 1500 đô ib lub xyoos na yom. Ok, uas thaum peb xác minh tau li ntawd na yom, ces qhov no ces lub no ces nws twb xub xác minh lawm ces kuv tsis coj peb mus xác minh na yom. Yog peb mus xác minh no lawm ces peb mus hauv tias lub ntsuab ntsuab ces peb mus txog qhov no na yom. Peb mus txog qhov no ces peb tias sau lub địa chỉ email ntawm no tas xác nhận lại địa chỉ email tias sau dua ob lwm na yom. Lwm saum no ces yog peb sau peb lub email, lwm hauv qab no kuj sau peb lub email na yom. Ces peb gửi đi no ces nws yuav tuaj ib lub mã rau hauv email rau peb tias xác minh na yom. Peb yuav tsum nias lub mã hauv peb thiaj yuav xác minh tau yom. Ok, thaum peb xác minh tau li ntawd ces peb mus xác minh số điện thoại hauv qab no yom. Ntawm qhov số điện thoại ces thaum peb taum tau số điện thoại ces peb nco ntsoov peb xác minh ces peb yuav tsum nias peb lub số peb nyob tias lub chaw twg ces peb nias qhov ntawd na yom. Ib yam li peb nyob tias Việt Nam no yom ces peb nias +84 na yom. +84 no ces tias peb mam li mus sau rau tias peb lub số điện thoại na yom. Hauv qab no kuj ib yam nkaus li ntawd, ces peb mus sau +84 no yom. 84 no ces peb mam sau peb lub số điện thoại na yom. Ok, tas ces thaum peb sau số điện thoại ces peb gửi đi na yom, gửi đi ces nws yuav tuaj ib lub mã xác minh rau hauv peb lub xov tooj na yom, nws yuav tuaj rau peb lub xov tooj uas peb xác minh ntawd ces peb nhập lub mã ho los mus rau thiab ces nws yeej yuav tau na yom. Ok, ces peb thoát lại na yom. Peb thoát lại na yom. Ok, ces thaum peb xác minh tau lawm na yom, peb xác minh tau ob qhov ntawd ces peb yuav mus rau hauv qhov tín dụng no ces peb yuav chuyển rau saum ví Thái na yom. Peb yuav mus rau qhov tín dụng yog tsis dịch ces nws sau tias credit no yom. Saum no kuj sau ví Thái na yom. Ok, ces peb mus rau ntawm qhov tias mua bán tín dụng no yom, peb mus taum rau ntawm qhov mua bán tín dụng no na yom. Ok. Thaum peb mus txog qhov no na yom, ces nws muaj qhov uas tias mua thẻ tín dụng lossis bán tín dụng. Mua tối đa na yom, mua tối đa ces ib yam li peb yuav los mus nâng cấp, mua thẻ tín dụng ib yam peb yuav Vitae los ua tín dụng na yom. Ces qhov no ces peb yuav, kuv tsuas qhia peb chuyển màu xwb na yom, chuyển màu kuv tsis tau qhia peb ua los na yom. Ces peb yuav mus bán tín dụng na yom, peb mus rau bán tín dụng na yom. Bán tín dụng ces peb mus rau ntawm qhov tias xe credit na yom. Ok, tsis dịch mas xe credit no yom, tab sis qhov no nws dịch mas nws tias bán tín dụng na yom. Peb mus rau ntawm qhov no na yom. Ces peb mus rau qhov no na, peb mus rau qhov bán tín dụng no na yom. Ces peb yuav sau peb cov tias peb cov nyiaj uas peb muaj hauv no na yom, peb sau saum thawj saum no na yom. Peb sau qhov no ces nws muaj 122 na yom, 122 na yom. 122 yog cov tom twg tshuav faim ntau ces peb xav ntau ces peb yuav, tab sis qhov no ces kuv tsuas chuyển li no xwb, 122 na yom. 122 tas ces peb nhập peb lub mật khẩu nram qab no na yom. Nhập mật khẩu na yom. Ok, no, thaum peb nhập tau peb lub mật khẩu na yom, ces peb bán tín dụng no na yom. Bán tín dụng li no na yom. Nej tos ib pliag na, mạng tsis iau. Ok, mật khẩu không khớp. Mật khẩu không khớp, peb ua dua na yom, bán tín dụng dua na yom. Ces peb sau lub giá dua na yom, 122 na yom, peb muaj ho ntau ces peb chuyển ho ntau na, peb tsuas chuyển tau cov uas nyob ntawm qaum 200 xwb na yom, yog qab 200 ces peb yuav chuyển tsis tau na yom. Ntawm no ces peb muaj tias 322 na yom, ces peb tsuas chuyển tau hais tias 122 xwb na, ho 200 ho ces peb chuyển tsis tau na. Ok, peb rov qab mus sau mật khẩu dua yom. Sau mật khẩu na yom. No na yom, peb sau mật khẩu na yom. Ok, thaum peb sau mật khẩu ces peb sau yog yog peb lub mật khẩu ces peb bán tín dụng. Ok, thaum nws tawm kab ntsuab ntsuab no ne yom, làm xong ne yom, giao dịch sẽ bắt đầu xử lý trong giây lát na yom. Ces peb quay lại MoMo na yom, quay lại MoMo saum no na. Quay lại MoMo yom, ok, quay lại MoMo. Thaum peb los txog hauv no nws ces nws yuav muaj tias Vitae saum no na yom. Nws yuav muaj Vitae nyob saum no na yom, ces peb chuyển rau lwm lub xaj lossis peb yuav chuyển rau lwm tus uas yog peb xav chuyển rau na yom. Ces peb mus rau ntawm qhov thêm Vitae na yom, peb mus qhov thêm Vitae ntawm no na. Thaum peb mus txog hauv thêm Vitae lawm ces peb yuav tsum muab nws tus tias, nws lub ví no peb thiaj chuyển tau yom. Peb mus rau ntawm qhov tias số địa chỉ na yom, peb mus rau qhov số địa chỉ. Thaum twg peb ua gửi ví mus ces peb mam li mus rau qhov gửi na yom. Ntawm no ces peb mus thêm địa chỉ peb thiaj gửi tau na yom. Ces peb mus rau ntawm qhov số địa chỉ no na. Ces qhov no ces nws twb muaj tias ib, nws twb muaj lub thao phương ban điều hành no na yom, thao phương ban điều hành ces ntawm no ces kuv ua chuyển rau thao phương ban điều hành no ces yog peb tus cô Phương no yom, Thao Thị Phương no yom. Ces yuav chuyển rau na yom, ces qhov no twb muaj xav lawm na yom, yog peb tsis tau muaj ces, peb tsis tau muaj no lawm ces peb nias rau qhov thêm địa chỉ mới no yom. Ces peb mus yuav chuyển rau tus twg ces peb tias sao chép nws lub địa chỉ los tes peb dán rau saum qhov địa chỉ Vitae no na yom, peb nias ceev ceev li no tes peb sau dán li no na yom. Ok, peb sau dán li no na yom, peb dán tau tas rau saum lub lawm, peb sau hauv qab hauv no peb xav chuyển rau leej twg lossis peb chuyển, peb xav kom peb nco ntsoov hais tias peb chuyển rau tus ntawd lub npe ces peb sau kiag rau tus ntawd lub npe rau hauv qab no na yom, ib yam li kuv na yom, ces nej chuyển rau kuv na yom, Kim Vaj no na yom. Ok, ces nej sau li no ces lwm zaus nej yuav chuyển rau kuv los nws kuj yooj yim, nej chuyển rau twg nej sau lub npe na yom. Ok. Tes ces peb mus tôi xác nhận rằng tôi đã thuộc địa chỉ về tôi no tes peb mus qhov tias thov txim na yom. Peb tôi xác nhận rằng địa chỉ này thuộc về tôi no tes ces peb mus rau qhov tạo địa chỉ na yom, peb yuav tsum bấm rau ntawm lub ốp no ces peb mam tạo địa chỉ thiaj li ok na. Thaum peb mus ua tau li ntawd lawm ces peb mus gửi na yom, peb mus gửi rau qhov no na yom. Peb gửi rau qhov no na. Peb mus gửi li no yom. Ces peb muaj hov ntau vib thaib ces peb chuyển hov ntau vib thaib, yog peb tsis muaj los tsis ua cas yom. Peb tsis muaj no ces peb chuyển tsis tau na, thov txim na yom. Hais txhaum zog lawm thiab. Ces peb muaj ho ntau ces peb chuyển ho ntau, ntawm no ces muaj 29 na yom. 29 ví na yom, 29,52041657 na yom, ces peb tsuas chuyển 29 ví xwb na yom. Ces ntawm no ces lub địa chỉ thầu phương ban điều hành no na yom, ces yog peb chuyển rau leej twg ces peb bấm ntawm no peb thêm, peb thêm ces peb muaj yeej muaj rau ntawm no na yom. Ok, no ces kuv chuyển rau tias cô Thảo Thị Phương no yom. Ces kuv chuyển rau na yom, kuv chuyển rau ces kuv hauv qab hauv no ces peb yuav sau mật khẩu na yom, peb yuav tsum sau peb lub mật khẩu ces peb thiaj ua tau na yom. Ok, ces li no na yom. Peb ua tau li no ces peb mus rau ntawm qhov tias gửi địa chỉ na yom, gửi địa chỉ na. Gửi địa chỉ ces gửi ví Thái na yom, ok, gửi ví Thái ces nws yuav mus rau tom tias tus peb xav chuyển na yom. Tus peb xav chuyển na, ces peb mus gửi ví Thái. Mạng muaj ntsis yếu ces tau na yom. Tau lawm na, làm xong giao dịch sẽ bắt đầu xử lý trong giây lát no yom. Ok, ces nws tau na yom, nej saib na, 29 ví Thái na yom, nws tseem tawm lub daj daj ntawm no, lub daj daj ntawm no na. Lub daj daj ntawm no ces nws tseem tawm na yom, ces qhov no ces nws đã bắt đầu giao dịch na yom. Peb saib chi tiết ntawm no ces nws yuav tawm saum no na, tab sis qhov no ces lub màn hình điện thoại no ces nws sawv ntsug ces nws yuav tsis pom tag nrho yom. Yog tias nws tav ces nws thiaj pom tas na yom. Nej saib phí giao dịch, phí mạng no ces 0 đồng xwb na yom. Ok. Ok, thaum peb chuyển tau li ntawd ces peb mus saib hauv tias peb quay lại MoBo na yom. Ces peb mus saib hauv tias ví Thái nws yeej tas lawm na yom, nws yeej tshuav tias 0,52 xwb na yom. Ho hauv tín dụng no ces nws tshuav 200,37 xwb na yom. Ok, thaum peb chuyển tau li ntawd no yom, thaum peb chuyển tau li ntawd ces tias peb chuyển thành công na yom, peb chuyển thành công na. Ces yog leej twg thắc mắc lossis ua yam twg uas tias tsis to taub ces ntaus xov tooj rau kuv yom. Kuv lub xov tooj yog 0335166500. Ok. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg na.